Tapos kanan. Ay, automatic. Ay, paano ba ito ganun? Ganyan kasi ganun. Parang kayo! Pag dos, puro kayo pa ganon. Ganun ba? Puro kayo pa ganon pag dos. Puro pa ganon. Okay, final. Piso. 2, 4. Sandali, sandali. Tama mo na. Alis na kayo. Alis na eh. Alis na. Alis na. Sandali, alam mo yung piso? Piso! Piso ba kaliwa? Ayun, piso, piso. Pre, tama yun. Sumunod, piso. Doon kaliwa. Ito ko, ano na? Oo. Sige. Ano yung... 2. Wala na, nahuli na. 3, 4. Piso. 2. Kalimutan ka eh. Kalimutan Piso. ka eh. Piso. Hindi, ganun ako. Piso. 4. 3, 2. Ang ganda ni Hana. Piso. Orang 4 na lang tayo. Tres.